ពេលខ្លះការងារយើងវាច្រើនពេកគឺវាធ្វើឲ្យយើង stress ពួកម៉ាក់ក៏វាយូរទៀតស្រាឆ្នាំនេះល្អ Hello Hello ម៉ែណាលោកស្រីមរកតអឺអានឹងកំពុងទៅដល់ឡើងទៅហាងអូនឈ្នួលគាត់អ្ហ៎ខ្ញុំមរកតនិយាយអូអូអូចាចាឥឡូវមកគាត់ខ្ញុំចាំនៅ Pizza Company នៅទល់មុខកាឡាម៉ែតចាអូនៅហាងខ្ញុំផ្ទាល់ហ្មងហ្នឹងហើយស្រាកំហុសខ្ញុំដាក់ហើយអូខេទៅទីជួបគ្នាណាលីនសេអូយលោកស្រីហៅឈ្មោះខ្ញុំខុសរហូតឈ្មោះយ៉ាងម៉េចឈ្មោះលីនសេលីនសេលីនសេលីនសេ Yes សេតកូលសេតកូលលីនឈ្មោះអូអញ្ចឹងឈ្មោះលោកស្រីគឺសេលីនអូយលោកស្រីវិញបងច្រើនឥឡូវមកលឿនណាខ្ញុំចាំអូខេទៅជួបគ្នាណាសេលីនពេលខ្លះការងារជួយជួយឲ្យគេចាំច្រើនអូសស្ដីអូយនេះនេះដែលបានស្គាល់អូស្គាល់នេះ4ឆ្នាំផ្លេចចាស់សំទោសអូយចាំយ៉ាងមិនដែរសុខសប្បាយអឺសុខធម្មតាចលីនសេលីនអឺសុខសប្បាយតាមានសេស្គាល់នេះទេស្គាល់ច្បាស់ណាស់អូលោកសៃមរកតនៅតែជីកង់បីឡើយណោះការចៃវារបស់មនុស្សម្នាក់ម្នាក់សម្រាប់អ្នកផ្សេងមរកតដឹងទេប៉ុន្តែបើសម្រាប់មរកតចូលចិត្តលក្ខណៈថាសន្សំសន្ចៃ500ចិត្តរៀលម៉ាក់ទីងឡើងមិនចេះតិចគ្រឿងទេអូប៉ុន្តែមរកតចូលចិត្ត exercise អូចូលចិត្តស្រូបខ្យល់អាកាសតាមលក្ខណៈថាតាមផ្លូវចឹងណាហើយលីនសេនេះប្រាំមួយចង់ជួបថ្ងៃហ្នឹងយើងមានការងារនិយាយច្រើនមែនតើពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអាជីវកម្មហើយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអភិវឌ្ឍន៍ថ្មីដែលឥឡូវធ្លាក់ចុះខ្លាំងមែនតើពីអូនអេលោកសៃមរកតជួយស្ដាប់បន្តិចស្ដាប់ប៉ុន្តែខ្ញុំកំពុងតែស្យ៉ង់សម្រាប់ពីអូនថ្មីដែលយើងរៀបចំនេះគឺខ្ញុំគ្រោងបើកសន្តាគារ142ម៉ោងប៉ុន្តែខ្ញុំអត់បើកឲ្យបែបជាសង់ដែរយ៉ាងម៉េចវិញខ្ញុំបើកដូចផ្សារត្រី142ជាន់ចាដើម្បីយើងឲ្យអភិវឌ្ឍជនដែលគាត់ឲ្យមានថវិកាច្រើនគឺគាត់អាចស្គាល់នៅស្ថានភាពដែលលំបាក God Yes កម្រិតរបស់លីនសេគឺជឿជាក់ជឿនលឿនមែនទេអូលីនសេទៅដល់មិនដឹងស្មានថាបែកយូលីនសេច្រើនវងយ៉ាងនេះសោះអាឡានីមរកតកំពុងតែរនឹកអ្វីមួយទៀតអញ្ចឹងណាលីនសេដឹងថាមរកតកំពុងតែជ័យរំតើមរកតអឡសូមមានពេលរបៀបលក្ខណៈថាមើលហាងអញ្ចឹងចង់បានរបៀបលក្ខណៈលោកប្រុសមួយមិនមើលហាងមួយអីអញ្ចឹងអូចង់ហើយហ្នឹងមើលហាងហ៎ខ្វះអ្នកមើលកន្លែងភីសានទាំងមូលតាលីនមរកតមានពេលណាគ្រប់គ្រងណាស់ណត់ត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើមរកតមានបរិសម្នាក់ដែលចូលនៅក្នុងជីវិតអញ្ចឹងទៅឲ្យគេកាន់កាប់ហាងយកតែម្ដងមានរំថាំមានរំថាំមុខមរកតឥឡូវគឺប្លែកណាអូអ្នកណាគាត់មកសុំសុំលើទូរស័ព្ទនេះអឡូអូអូ2-3គ្រឿងវល់កាយតិហ្នឹងឯងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអា business ដែលខ្ញុំប្រាប់ហ្នឹងដែលយើងធ្វើចង់ធ្វើជ្រក់ច្រែតាហ្នឹងណាហ្នឹងឯងជ្រក់ច្រែតាហ្នឹងខ្ញុំសុំឲ្យវាយផ្ដាច់ទូទាំងពិភពលោកហ្មងចាហ្នឹងហើយហើយមួយទៀតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគេហៅជ្រក់ប៉មស្អីសុខភាពជ្រក់ប៉មនេះខ្ញុំចង់ឲ្យយើងធ្វើបានវ័យញ៉ាំអាយុ80ឡើងចាំញ៉ាំណាហ្នឹងហើយហើយយើងធ្វើបោកនំខ្នាតក្នុងមកកំប៉ុងហ្នឹងយើងលក់បាយខ្ទង់50ដុល្លារអូហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយធ្វើខ្ញុំ4តោនហ្នឹងណាហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយបាយចាអូខេទីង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 ថាម៉េចអូយឲ្យតើតើអញ្ចឹងមិនបាច់ទុកទេយើងបើកថ្មីហ្មងណាយើងបើកហាងពេជ្រមួយទៀតហ្មងបើចូលទៅហាងមាសហ្នឹងបងខ្ញុំគាត់ធ្វើអញ្ចឹងអីចាហ្នឹងឯងអូលក្ខណៈខ្លាំងចេះឥឡូវហ្នឹងកន្លែងភីសាខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំចង់នាំចូលជាតិថ្មីអញ្ចឹងណារំចូលនាំចូល5រសជាតិមិនដែរ5រសជាតិឥឡូវគេនិយាយរំទៅគេថារសជាតិរបៀបខ្ជិលខ្ជូរដល់រសជាតិរបៀបនេះរសជាតិគេជិះមើលចូលមួនអេ
trong lạc nặng là biếp đốt chết ồn ồn quá, là biếp cho chất xây mập mập chân á nè. Hay môi tiết trong mắt là biếp mùi chết rút chết ôi môi, rút chết ấy chân, mặt ngoài cũng rút chết mà. Còn cái rút chết ấy, rút chết slide nhưng mà dơ ấy nè. Ai qua qua cho anh nghe. Rút xây mở có rút xây tinh thế nè. Chá? Rút xây tinh thế nè. Ôn, mặc khi đẹp bị hành tâm là mình đã nâng ôi phát nè là hôn. Cái cơ ta cái đó là hôn. Ôi, cần hồi vì sao hành hành chân nhưng mà cho chất xây. Ôi, rút xây, rút xây, rút xây, rút xây, rút xây. Mình mến sóc sóc nhưng ta tiên cái này đồn ai nghe. Rút xây nghĩ thằng cơ ban. Cảm ơn chị Sray xa anh chẳng tớ, thằng kèm nguyên kia cho chết nguyên sống. Lúc xoay kèm nguyên bắt đây ai à? Ôi, mẹ mày cái đang xưa mối xưa rồi đợi đông đất. Nên mẹ đông thông bắt đá đông xoay tiết lắm. Này! Lúc xoay liên xe thì chắc mừng nghe lúc xoay mà đọc phát ảnh mạch tiết đi. Đây nhưng phải em chân lúc xoay mà còn dương sao lôi sao cạ cho dương thở mơ tha bỏ rõ nó xa xong cho mối nàng dương ăn. Dương sổng liên ai kia đang thấy dương miên phiếp sexy. Chờ nám thọt rương nữa không chờ khán bài bẹp bài xa xa lá năng mẹ. Sao mày mơ mơ, liên nhiên cho là việc xa xa lá. Sao phút cả lá cả đầu khai khai. Nhưng bẹp sổng ban lên chân nốt. Bẹp mùi xa cho dương cho. Nhưng mơ lại xây thì giúp định đông tung. Đã xây thì mình giống như giúp định nó không thông tựa cổ. Đã xây lên xe bẹp thiết cho bọn nhanh chông mà chụp. Khá ớm mà lại xây. Nhưng chúng mình thông tựa cọp, mình tích thông thế. Lúc xây chân lúc xây mở rồi cót, nơi bê để dân rô đây cư, nơi chỉ vật cư tại rô đây cư. Rồi lấy công nghệ khác kê sản lãnh cả tôi, sản bạch chân cả sản lúc riêng tê. Chân bê khai dân thử mơ, bê khai dân thử tục. À thay là sao mở rồi đó, dân nó ta dân thử của cô ở tên là na, đôi cô nặng đây, ở kia nó xong xót mơ thay, thổ sản bạch chân bà lộ. Nhưng lúc chân cả ta học nên bị vi cao chân. Lúc xây chân thay nhóm nhai mà lại nút ba nữa. Lúc xây chưa nhỉ? Nhưng lúc mình chinh sự mặt tập hiệp đầy mai trong mỏng ca tam bị tụi đồng. Nhưng lúc xin chút chân ní kẹp rõ thằng đồng. Đầm nó to phù, chứ lặng chơi chú mình chơi bị cô. Chứ mang ra trọng nâng mà đai mấy con chân. Cái nhóm to phì mà đai cái nhóm to bị dây nhóm. Bé đầy dây nhóm score cho mùi đằng ta nhóm. Cứ score nơi ta lọc bài. Dây nhóm lúc nhiều lúc em một lần. Ôi, lấy chút. Ôi, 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 ôi. Sao lại nhầm bốc lên nhỉ? Này lúc cắt lôi. Là cái nữa. Ta không lan nhỉ không? Ui. Ta không lan lúc xe lên xe lên luôn mẹ. Lan mới hay ăn đấy. Ui. Mày, nghe này cả lo. Mày cả lo mẹ. Cả lo. Mày đai cho xa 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 chiêm á. Trong lại cái nạn thơ, mình thầm đập xa hết đê chật vô mà ông. Mày đai. Tại bác sao luôn á. Cái pizza thằng mua đẹp kê. Tại cái pizza không phải nhỉ. Không mà. Lục xây ngày nay mày chênh lơi á, mày chênh lơi được không? Mày ta con lan lục xây cho mấy cái đây. Sật. Sật nhằm ấy nhằm á. Mà chân em sật mà nhằm mấy ban ở bầy đòn á. Mà chân em ở bầy đòn à? Ơ chú lắm, mặc cái bay đo là mà chú lắm. Mà kinh chân lôi chân ăn lên này nó ngờ. Chá, mặt phe à, sắt côi mà. Sắt côi xin nó sắt. Ôi, bằng tích tiết sắt côi thật rộp lôi ấy, do lẽ sắt mấy tầng côi chứ ngay hình chân ấy. Côi mơ là thằng côi lươn bao không hả? Nhìn lắm tức sắt ăn đẹp mà. Chà. Sắt nhưng trong ăn đẹp nữa ăn đẹp. Trong lực á? Sắt hồi ngày nó hot thế. Cái xua chơi tới. Sắt hỏi ngay hát nè. Sắt trong ọt bạc lan coi xin nghe mẹ. Cứ một ngày sắt quay tôi hỏi lôi mà dính mê nó. Mê cái xin xa. Mà chơi hát đi xa. Ô mà chơi hát đi xa. Yes. Sắt trong căn xa căn. Cả nhưng mà đóng tế sắt ai lơ chỉ vật lơ sắt ai. Nhưng cọc tế bay vị cái tì. Mình tịch xa khai. Muối. Ốc mơ chặt tay sơn. Mà cả lại cái mơ chặt cát ban hư ha miền bên. Nghe nhưng ốc tổng ban liên nó ôi thổ giả bát kê mơ à. Mình mẹn ai tê. Ôi thơ thơ hang tròn. Chắc mà rọt cọt miền tê mơ hang ấy. Mà rọt cọt. Mà rọt cọt tẩy đáy. Mà rọt cọt tẩy đáy rồi nhé. Mà rọt cọt miền. Lục xe lên xe đi chăng mới nghe mà rọt cọt ấy nhỉ. Mà rọt cọt. Hả? Nọ mê cọt. Sơn. Vì cái chân đó nó cực tư sát. Hàng bệnh cái chạt mà tuyệt dương. Dương ở viên sẵn hai. Đi ta.
สัตว์สมัยเมื่อสัตว์สังหาให้สัตว์ตัวบ้านประปนดรสสะอาดกัลยาณในสัตว์ประดาเด้อแม่รำมิดได้ ดีมากๆยังจังบ้านทุ่งกาลยังมือตะเกลออรูปสัมภาษณ์วิจีนเตอายุก็ตะกายสัมภาษณ์มาแต่นี่เออเคยนี้ลินเซ่ยังจังไหนบ้านเนื้อมันยังจมูกเนี่ยเตียนหกชายข้ามาหกพี่เก้โอ้ยยกกระบอกสั้นๆกับตอนทำเป็นไหมอักโอ้นได้เป็นยับไหมรู้เจ็ดทำไมนอมจอมรู้เจ็ดได้เก้รู้เจ็ดได้เก้แต่มือสั้นเต็มดังแต่มือสั้นนะไงนี้ลูกชายลินเซ่สำเนียงปูจังมันไอ้เป็นยับเตอร์สิเงี้ยได้ลอยไงเนาะได้ตกมือไล่อนาคตปุ่มมา